Башкортостан Нимхуриятын коруусу, бүтө дүйнөгө танылган шаркыятчы Ахмазаки Валидидің «Хатиралар» китабында галимдин бала сагынан 1926 жылдарга тиклимги турмуш жолу, гылмый һәм саясий эшмәкәрлеге тасвирлануу менен бирге бик күп мәгълүматтар, шул исәптән башкорт халкының тарихына, этнографиясына, сәнгатына бәйлеләре килтерелә. Бәләкәйдән төрле гыйлемнәрне, телдәрне өйрәнүдә зирәклек күрсәткән Ахмазакиның туган халкының моңына битараф булмавы, атаһынан, агаларынан, уларның дусларынан ишеткән дастандарды, көйдәрне, йырдарды күңеленә һеңдереп үсүе уның үзе өчен табигый күренеш булгандыр. Шугалыр да халык сәнгатенә бәйле мәгълүматтар табигый рәвештә, бары тик автор катнашкан вакыйгаларны тулырак тасвирлау өчен китерелә. Бұл мәгълүматтар 20-нче буат башында Юрматы ерлегендә яшәгән югары мәдәниятле башкорт гаиләһенең рухи дөньяһын тулырак аңлау мөмкинлеген бирүе менән дә әһәмиятле. Безнең йылкыларыбызның язын борындан ата-бабаларыбызның заманынан бирле яйләгән Акбейек яйләүләренә көтүсеһез дә үзләре баруы гадәтләрен миңа һөйли торганнар. Шул дәвердән яшәп килгән йырҙарҙы йырлап ишеттерҙәр ине, дип яза Ахмазаки Вәлиди туган үҙенең хатирәләрендә. Акбейеккә тауҙы Тәңре биргән, аҡ тирмәләр ҡороп йәйлә тип. Өрөшөңдән уйнап ҡолон килә, ҡороҡһоҙ уҡ еҙеләп бәйлә тип. Гаиләбеҙ менән дуҫлыҡ мөнәсәбәтендә булғандарҙың күбеһе ата-бабаларыбыҙ менән башҡорт ғәскәрендә хеҙмәт иткән кешеләр ине, тип яза Ахмазаки Вәлиди туган. Уларҙың араһында иң яҡындары Маҡар ауылынан Ҡармыш улдары һәм Аллағуян ауылынан Ҡасҡынбай улдары булды. Халҡыбыҙ Ҡармыштар затынан Йософ майор Ҡарамышев хөрмәтенә сығарылған көйҙө ҡурайҙа уйнап хушланыр ине. Мәшһүр башҡорт композиторы Заһир Исмәғилев үҙенең ҡурайҙа уйнауында Йософ майор көйөн нотаға һалған. Был яҙма 1954 йылда сыҡҡан башҡорт халыҡ йырҙары йыйынтығына Айыу майор тигән исем менән ингән. Йософ Ҡарамышев бик ҙур кәүҙәле һәм ғәйрәтле кеше булған. Шуға уны Айыу майор тип тә йөрөткәндәр. Ошо уҡ йыйынтыҡта һәм Сергей Рыбаковтың 1797 йылда Санкт-Петербургта сыҡҡан «Музыка и песни уральских мусульман с очерком их быта» тигән китабында Ҡарамышев көйөнөң нотаһы бар. Аңлатмаһында «Непременный член Стерлитамакского уезда» тип яҙылған. Йософ майор көйө мәшһүр композиторыбыҙ Заһир Исмәғилевтың «Салауат Юлаев» операһында файҙаланылһа, бейеү маһире Янғали Вахитов Ҡарамышев көйөнә «Шоңҡар» тигән бейеү ижад итте. Йософ майор Ҡарамышевтың ейәне Әмир минең йәшлек дуҫым булды, тип яза Ахмазаки Вәлиди туган үҙенең хатирәләрендә. Ҡарамыш улдары сиктән тыш батыр булды. Мөхтәр һәм Ғәли исемле офицер туғандары бар ине. Дәүләт эштәрендә фидакар хеҙмәт иткән тағы бер туғаны Гәрәй Ҡарамышев. Әмир ҡурайҙа уйнауға маһир булды. Ҡыҙылдарҙы көнсығыш Уралдан ҡыуып сығарғанда, икенсе атлы полктың сардары Әмир Ҡарамыш һәләк булды. Был ғәскәребеҙ өсөн бик ҙур юғалтыу ине. Шағирыбыҙ Шәйхзада Бабич Мәрсиә яҙҙы.
Бүгін бізге не болған? Көңілібіз неңе таралған? Таралғандың мәғанәһе бір аяулы ир үлгән. Аяулы ир кем ине? Әмир дигән ир ине. Ибраһим Аллағуян башы авылы имамы Шәмсетдин Қасқынбайдың улы менән 2 яшкә олы ине. Буйы 2 метрга якын Шәмсетдин мулла һәм шулай ук одан буйлы Вәли мулла агайым башҡорт гаскәрендә унтер-офицер булып бергә хеҙмәт иткәндәр. Йосуф майор Ҡарамышев етәкселегендә атлы полкта Рус гаскәренең Урта Азияға Һырдарья буйына сәфәрендә бергә булғандар. Ибраһим менән ҡымыҙ мәжлестәрендә сығатайса ҡатмарлы шиғри әҫәрҙәр уҡый инек. Ҡымыҙ башҡасы халыҡ йырҙарына күсә инек. Ибраһим дуҫымдың ҡурайҙа уйнаған көйҙәренең исәбе юҡ. Тауышы көслө һәм яғымлы булды. Үҙе йырлаған, уйнаған моңдарҙың аһәңен тойоп хушланыр өсөн Таҡия Сусаҡ тауының башына менеп, ҡая ташҡа баҫып, йырлар, ҡурай тартыр ине. Беренсе ҡар яуы менән атайымның шәкерттәре Сөләйман, Ғилметдин һәм Ибраһим уларҙың ау ыласының ҡарсығаһын, һунар эттәрен мылтыҡтар алып, Нөгөш йылғаһының үрге яғына атайымның иң ғәзиз дуҫы Вилдан улы Хәмит мулланың ҡыш мал ҡарағанда файҙалана торған утарына килдек дип яҙа Әхмәт Зәки Вәлиди 1912 йылдың көҙгө айҙарын хәтерләп. Беҙ 5 көн һунар иттек. Көндөҙ ҡоштарыбыҙҙы, һунар эттәребеҙҙе алып, яҡшы атҡа атланып, һунарға йөрөнөк. Кистәрен аш ваҡытында ҡымыҙ, әсебал эсеп, ҡурай тыңлап, йыр йырлап үткәрҙек. Мин ғүмеремдә шиғыр һөйләмәнем тиһәм хаҡ булыр. Әммә был мәжлестәрҙә ағайым Вәли мулланан ишеткәндәремде уңай тура килгәндә һөйләп, дуҫтарымды хушландырҙым. Кисен йоҡоға ятҡанға тиклем ыласындың башына бәйләй килтереп ҡысҡартырҙар, ә мин Вәли мулланан ишеткән парсыларҙы һөйләр инем. Бәйләйле ҡулды ныҡ тотһаң, ыласын ҡош һис талпынмаҫ бауынан. Яҡшылар менән эсеп иҫереүең, яҡшы булдың күп ямандың һауынан. Ибраһимдың вафаты тормошома үҙгәреш индерҙе. Ул булмағас, бынан һуң йәй айҙарында солоҡ эше менән шөғөлләнмәнем. Йылҡыларыбыҙ артынан Аҡбейек йәйләүенә барыуҙың да мәғәнәһе ҡалманы. Ибраһимды юғалтҡас, бик иланым. Уның ҡәбер ташына үҙе яратҡан халыҡ йырының һүҙҙәрен соҡоп яҙҙым. Һандуғас ҡош ай ояла, оялары уның буй ала. Кемдәрҙең йәне, кемдәрҙең малы, кемдән ҡалмай фани донъяла. Ошо урында хатирәләрҙең халыҡ сәнғәте өлкәһендә лә әһәмиәтен тағы бер тапҡыр һыҙыҡ өҫтөнә алыу урынлы булыр. Халыҡ йырҙарынан торған йыйынтыҡтарға кемдеңдер ҡасандыр иғтибарһыҙлығы менән микән һандуғас ҡош йәки күгәрсендәр ояла, оялары быяла тигән юлдар инеп киткән. Уйлап ҡараһаң, был мәғәнәһеҙлек. Ҡош быяланан оя ҡормай бит. Ә хатирәләрҙән күренеүенсә иһә, оя буй ала. Русса әйткәндә полосатое гнездо була инде. Ысынлап та, ҡош оя ҡорғаннан һуң, бер аҙ ваҡыт үткәс, йәл ямғыр аҫтында оя ултыра төшә, төҫөлә уңа. Ҡош үлән һәм башҡа кәрәк ярағын ташып, ояһын күтәрә, тәрәнәйтә. Был бер нисә тапҡыр ҡабатланыуы мөмкин. Шуның өсөн дә ентекләп ҡарағанда, ояның буй ала ҡатламдарҙан торғаны күренә лә инде. Бына шулай итеп, Әхмәт Зәки Вәлиди туған беҙгә был йыр юлдарының дөрөҫ мәғәнәһен ҡайтарҙы.
Ялан кантоның үҙәге Тәңрекүл ҡасабаһына Ғәлимйән тағандың өйөнә килдек дип яҙа Әхмәт Зәки Вәлиди туған 1918 йылдың май аҙаҡтарын хәтерләп. Талха Рәсүлев та унда ине, Муса Кәлим дә килеп етте. 27 майда мөһим ваҡиға булды. Чехословактарҙың хәрби легионы советтарға ҡаршы баш күтәрҙе. Партизан отрядтарыбыҙға таянып, милли ғәскәр ҡорһаҡ большевиктарҙы мәмләкәтебеҙҙән ҡыуып сығарырға мөмкин буласаҡ дигән фекергә килдек. Һәм был көн беҙҙең өсөн байрам булды. Тағандарҙың маһир ҡурайсыһы бар икән, шуны саҡырҙылар. Ҡымыҙҙа, Әсибалда бар ине. Башҡорт бейеүҙәренә маһир Талха, Муса Кәлим, Ғәлимйән таған бер-бер артлы төшөп бейене. Мин дә уларҙан ҡалышманым. Әхмәт Зәки Вәлиди туған үҙенең хәтирәләрендә 1925 йылдың май айында дуҫы Ғәлимйән таған менән Будапештта осрашҡанда ла уның моңло йырлауын тыңлап хозурланыуы тураһында яҙа. Ул кистә Ғәлимйән таған үҙенең дуҫы Джорфи Иштван менән мине һәм Хөсәйен Намыҡты бик яҡшы бер ресторанға саҡырып, мадьяр аштары һәм тоҡай шараптары менән һыйланы. Был ҡеүәтле шарап булып сыҡты. Төн урталарында ресторандан сыҡҡанда башҡортса йырлай инек. Доктор таған ғәжәп моңло итеп, өҙөлөп, бер-бер артлы бик күп башҡорт йырҙарын йырланы. Мадьяр ҡатындары тәҙрәләрен асып тыңланы. Әхмәт Зәки Вәлидиҙең хәтирәләрендә төрлө төбәктәрҙә йәшәгән башҡорттарҙың йыр өлгөләре килтерелә. Башҡорт халыҡ йыр сәнғәте йылъяҙмаһында эҙ ҡалдырған шәхестәрҙең исеме телгә алына. Силәбелә Тоңғотар башҡорттарынан вәкилдәр килеп етеп, Кашириндарҙың көнсығышҡа ҡасыуы тураһында хәбәр итте тип яҙа Әхмәт Зәки Вәлиди. Тырыздарға тултырып, еләктән яһалған ҡаҡ килтерҙеләр. Араһында беҙгә тип яҙылған йыр ҙа бар ине. Матур ҡыҙыҡас еләк йыя, силәккәйен элеп шул беләккә. Еләктәр йыйып, ҡаҡтар ҡоя, йән һөйгәндә дуҫына бүләккә. Түләк һәм Талханың тыуған яғында Тоңғотар ауылында 1-2 көн торҙоҡ тип яҙа Әхмәт Зәки Вәлиди икенсе бер мәлде хәтерләп. Боронғо әшрафтарҙан мәшһүр Зәйнулла ишан ошо яҡтан. Талханың атаһы һәм иҫкә алынған шәйехтең ағаһы Ғайса ахун Рус-Япон һуғышында бөтә мосолман һалдаттарҙың баш ғәскәри ахуны булған. Атайыма килеп йөрөгән яҡын дуҫы Ғайса ахун мине бик яратты. Әхмәт Зәки Вәлидиҙең атаһы Әхмәтшә хәҙрәттең Бөрйән ырыуынан иң яҡын дуҫтары араһында Темәс ауылы Әбүбәкер Хөсәйенов һәм Муллаҡайҙан Сәйет улы Ғабдулла хәҙрәттәр була. Аҙналар дауамында бер-береһенә ҡунаҡҡа йөрөшәләр. Әхмәтшә хәҙрәт үҙе өсөн бик ҡәҙерле был сәфәрҙәргә улы Әхмәт Зәкиҙе лә алып йөрөй. Бөрйән башҡорттары дигән яҙмаларым 1913 йылда Шура мәжмуғаһының 4 һанында басылып сыҡты тип яҙа Әхмәт Зәки Вәлиди туған. Мин башҡорттарҙың ифрат бай фольклорының ситтән килгән күскенселәр тәьҫирендә ярлылана барыуын, шулай да боронғо төрөк мәҙәниәтенең ҡайһы бер сифаттарын иң тулы кимәлдә һаҡлаусылар бөрйән башҡорттары булыуын, милли моңдоң һәм дастандарҙың бында әле булһа йәшәп килеүен тасуирланым. Был яҙыуҙар башҡорт уҡымышлылары араһында бик ыңғай тәьҫир ҡалдырҙы. 4 йыл һуңғараҡ башҡорт сәйәси хәрәкәттәре башланғас, был мәҡәләнең файҙалы булыуы күренде. Бер ваҡыт Бөрйән ырыуынан Ғәләхмәт исемле ҡурайсыны саҡыртып, фонографҡа яҙҙырҙым. Был зат 1895 йылда ошо уҡ көйҙәрҙе һәм йырҙарҙы Сергей Рыбаковҡа йырлаған, ҡурайҙа уйнаған. Һәм был яҙмалар 1897 йылда Санкт-Петербургта сыҡҡан «Музыка и песни уральских мусульман с очерками их быта» тигән китапта басылып сыҡҡан.
Мен бәләкәй сағымда берничә тапкыр авылдарына барып, Гали Әхмәттең Курайда уйнаганы, йырлагандарын тыңлагайным. Пануровка яздырганы өчен хәрби кием, кылыс бүләк иттем. Тешләрен куйдырттым. Кайтышлай ул бәйт сыгырган. Караңгыла төндә адашсаң, табып та гына сыгыр бел егет. Түңәрәктә илде яу басса, алып та гына сыгыр бел егет. Ул заманда шагыйрыбыз Абдулкадир Инан да минең турыла җырлар язып, уларга көй чыгарылгайны дип яза Әхмәт Зәки Вәлиди үзенең хатирәләрендә. Егерменче февральда полктар үз күзем алдында Кызылдар ягына сықты дип яза Әхмәт Зәки Вәлиди туган. Күз яшемде көзгә тыеп, уларны сәламләнем. Солдаттар илаша. Улар үтеп үткәч, янымдагы Әхмәтҗанның яурынына башымды эеп, үкеп иланым. Милләтебез киләсәгенең караңгылыгы, яраткан гаскәребезнең һәлакәте куркынысы күз алдыма килә иде. Ярның мәгънәһе аңлашыла. Икеләгенә егет юлга сыкты, бер тин акча тапһам файда дип. Халык киләсәген уйлап, олы юлга сыккан дигән һүз бул. Баралагына торгач илаштылар, илаһи да тәкъдир кайда дип. Хайбулла районының Хакмар Бүреһе авылында яшәүче һугыш һәм хезмәт ветераны Мөхәммәтҗан Казакбаев ага йырлаган Ирмәк йырының бу юлдары бәлки тап хатирәләрдә бәян ителгән, әле телгә алынган авыр минуттарда сыгарылгандыр. Хатирәләрдән күренүенчә, башкорттың милли музыка коралы Курай Әхмәт Зәки Вәлидидің бәләкәй сагыннан олыгайганса тогры юлдашы була. Әсәем безгә яшь килеп йөрүче Муллагыл Диуана исемле дәрвиштең зур йогынты астында ине дип яза Әхмәт Зәки Вәлиди. Кыпсак ырыуынан булган был дәрвиштең фарсыса, төркисә һөйләгән шигырьләрен, ятлар, бәгъзеләрен язып алыр һәм безгә аңлатыр ине. Муллагыл Диуана бәгъзе дини шигырьләрне йыр итеп йырлай һәм Курайда уйный торгайны. Пароходта Марселгә киттем һәм унда 20 декабрьдә барып иттем дип хәтерләй 1923 елдагы бер сәфәре турында Әхмәт Зәки Вәлиди туган. Кураем бар ине. Кай сакта каютала уйный торгайным. Капитан Артыковта уйнамаһам да яратып тыңлай торгайны. Кураем икәү булуын күргәс, берәһен һораны. Һәдия иттем. Бик һөенде. 1966 елга караган хатирәһендә Әхмәт Зәки Вәлиди туган булай дип яза. 17 июль. Тимер менән Баязиттың һугыш майданын өйрәнә инем. Бүген Анкараның көньяк-көнчыгышындагы Хөсәен Гази исемле тауга мендем. Үзем менән 100 кураем бар ине. Шуны көйләп хушландым.
Әхмәт Зәки Вәлиди туғандың атаһы Әхмәтша менән бер туған Шәйәхмәттең ейәне, Әхмәт Зәки Вәлиди туған музей директоры Кәрим Фәтхулла улы Шәйәхмәтов музейдің нигеҙ ташы һалына башлағаннан алып бөгөнгәсә уның экспонаттарын тулыландырыу буйынса фиҙакәр хеҙмәт итә. Кәрим ағай быйыл Төркиәнән байтаҡ экспонаттар менән бергә Әхмәт Зәки Вәлиди йырлап яҙырған башҡорт халыҡ йырҙары яҙмаларын алып ҡайтҡан. Исәнбикә Мибаруға тағында икенсе ҙур ҡомартҡы музейҙың алтын фондына инә торған Башҡортостандың, мөхтәриятле Башҡортостандың тәүге ғәрәп телендә төҙөгән, үҙ ҡулы менән төҙөгән картаһын биреп ҡайтарҙы Исәнбикә. Исәнбикә менән һүҙ ҡуйышҡандан һуң беҙ Тәлғәт менән Исәнбикәләргә киттек. Алдан Абдулҡадир Инандың улы Йәшәр менән уның ҡатыны килергә тейеш ине. Дүртәүләшеп әңгәмә ҡорған ваҡытта телефон шалтыраны. Телефон шалтырағас, кемдер менән һөйләшкәндән һуң Исәнбикә килде лә, тыныс ҡына итеп, мин хәҙер һеҙгә сюрприз эшләйем, ти. Беҙ артыҡ һорашып торманыҡ. Бер ярты сәғәттән һуң телевидениенән бер кеше килеп керҙе һәм Исәнбикәнең магнитофонына янына килеп, магнитофон яҙмаһын ҡуйған ине, йыр яңғырап ебәрҙе. Әлбәттә, был йырҙың кем йырлағанын беҙ тойҙоҡ, шул уҡ осорҙа тойҙоҡ. Һәм ысындан да Әхмәт Зәки Вәлиди һәр ваҡыт сит илдә йөрөгәнлектәндер, Балу тауҙарына сыҡҡан ваҡытта һәр ваҡыт йырлап йөргәнгәлер, үҙ башҡорт ерен, үҙ башҡорт халҡын һағынып, һәр ваҡыт һыҡранып йөргәнгәлер инде. Уның моңо, бына ошондай күңелгә ныҡлы тәьҫир иткәнлектәндер, бер туҡтауһыҙ уны күҙҙән йәш ағып тора, тыңлап тораһың. Был йырҙың күсермәһен алып ҡайтыу бәхете шундай тетрәндергес, шундай шатлыҡлы ваҡиға әүерелде. Һәм был йырҙы беҙ генә түгел, иң башта көҙән халҡы, шунан һуң килгән, музейға килгән халыҡ һәм минең ышаныс менән һеҙҙең арҡала бөтә башҡорт халҡы, беҙҙең Башҡортостанда ғына түгел, бөтә башҡорт халҡының бер ғорурлыҡ ҡомартҡыһына әүерелер тип уйлайым. Һау сәләмәт ҡайтһам Уралыма, тарих яҙыр инем ташына. Әхмәт Зәки Вәлиди туған ғәзиз Уралын ҡайтып күреү өмөтө тамам һүрелгәс, ҡурайын ҡулына алмас булған. Leyla
Эссе